Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамненан дола деш хилар, царна терго еш хилар, царна цо хан билгалъеш хилар билгалдолу вайн. Тахана Делан элчанна тӀаьххьара дӀакхелхачу хенахь, тӀаьххьара дуьхьале Хадижат и цхьа зуда елира цуьнан, амма исс зуда ю-кх цуьнан. И исс зуда йоллушехь царна хан тоьу цуьнан, вайла, вай дерриге Ӏибадат вовшахтохчий, вайла чӀогӀа Ӏибадат деш ву иза, вайла чӀогӀа къахьоьгуш ву иза, ден, буьйсий, массо а агӀор къахьоьгуш ву иза. ХӀетте а вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шен доьзална, шен хӀусамнаношна хан тоьу цуьнан. Тахана цхьа зударий бен доцуш, наггахь бен ши зуда йолуш стаг ван вац вай. ХӀетте а цхьана зудчунна и шен оьшуш йолу хан дӀа ца елла вай. Цуьнан хан яла а еза, цуьнга ладогӀа а деза, цуьнан хӀун оьшу хьажа а веза, вай дерриг дог дуьйцуш охьадогӀуш ма-хиллара, тӀаккха цуьнца хаза хабарш дийца а деза, цуьнан внимание еза-кх доцца аьлча. ТӀаккха хьо ваьлла а лелаш, юха тӀаккха буьйсанна цӀа ма веанехь, хьо лаппа-лаппа дӀавуьжу хьо, цхьа а доьзалций хьан бала бац, цхьанниций охьа а ца хуу хьо, я хьан зудчуьнций бала бац хьан. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина некъ бац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн хьагайтинарг, иццо вай ма-аллара, хӀоранна шена-шена Ӏуьйранна чу воьдура иза, шен оццул боллуш ша и хӀусамнаной. Суьйранна чу воьдура иза, цаьрга салам-маршалла лора цо, ша буьйса йоккхуш йолчу волчу хенахь, цара царна охьа а хуьй, леррина цаьрга хабар дуьйцуш, забар еш, бекаш а беш, Ӏара иза. Тахана шен зудчун бекаш бичи, ша цхьа ледара стаг хеташ хуьлу цхьаболу нах. Бекаш боху хӀун ду царна, жима хаза хабар дийца, жима паргӀат маьрша хилча иза. А чу ма вогӀура, цхьа буьрса чу ван веза моьттуш, хӀара хӀун дина, важа хӀун ца дина, дӀаяхьа маьӀча, дӀаяхьа маьӀча боху, чу вогӀуш лаьттачехь дуй, цхьа Делан мостагӀа чу вогӀу санна, цхьа мостагӀа чу, мостагӀий болчу вогӀу санна. ХӀан-хӀа, вац хьо, мостагӀий болчу санна ван везаш вац хьо. ПаргӀат хила везаш ву хьо. Аьхна хила везаш ву хьо. Кхаьъне хила везаш ву хьо. Бусалба стаг ша муха хила везаш ву? Кхаьъне хила везаш ву-кх. Хьан тӀевогӀучу хенахь, эс стаг хьайна зулам дийр дац аьлла хеташ, хьан юьхь-сибат тӀе хьагайта дезаш ву-кх хьо. Хетий? Хьажа юкъ гуллина, оьгӀазвахана, тӀекхета волуш, иштта хила везаш вац. Шен чохь кхин чӀогӀа хила везаш вац иза. Иштта вайн элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша а, иштта цхьана гӀазотана ара волчу хенахь, кӀири, ши кӀири, иштта бес-бесара хенаш йохуш хилла цара. Эцу ара волчу хенахь шен царний цхьа хӀусамнана юьгуш хилла цо. ТӀаккха царна юккъехь нийсо яр чӀогӀа долуш хиларе терра, царна юккъехь кхаж тосуш хилла цо, кхаж баьлларг шен царний а, тӀаккха ша ара волчу хенахь, цхьана походе, цхьана вуьйцучу хенахь, тӀеман ара волчу хенахь, шеца юьгуш хилла цо. Юха тӀаккха хийлаза асхьабаша дийцина ду-кх, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш арадевллачу хенахь, эскара цхьана совнахьаш дӀадоьдуш долуш, шен хӀусамненан царна волавелла хабар дуьйцуш вагӀара аьлла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Новкъахь гӀаш дуй шаьшшинна, хабар дуьйцуш вагӀара иза аьлла. Иштта цо ша дерриге а вайн хьагойтург хӀун ду аьлча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанойша царна тергам чӀогӀа беш хилар. «Саламун Ӏалайкум, кайфа антум, я ахлал байт?» Ша хӀусаме чу ваьллачу хенахь, пайхамар алара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Саламу Ӏалайкум», олий. «Ассаламу Ӏалайкум», олий, цаьрга ша дала дезачу кепара шен салам лой, хӀун деш ду шу, сан доьзал, хӀун деш ду шу, олий, цаьрга иштта тӀаккха салам лой хьалха, тӀаккха хьалдехийтара цо. Ткъа вукхара алара: «Дика ду хьуна тхо, Делан элча, дукха дика Ӏаш ду хьуна тхо, хьо муха ву?» олий, цара дуьхьал а алара хьуна. Цундела имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах, хӀокхунах вайн билгал долу, чу ваьллачу хенахь, шен хӀусаме чу ваьллачу хенахь, шен хӀусамнене а, шен доьзале а салам далар. Ва муха лур ду салам олий, цхьаболнаш цхьа тамашийна бу-кх вай, салам далар. Салам далар ша хӀун ду вай, масийтта хьехамехь дийцина, Дала къинхетам бойла хьох боху ду-кх. Дала шен къинхетам бойла хьох. Дала массо а вочунах маьрша витийла хьо. Дала массо а вочунах хьалха воккхийла хьо. Дала шен къинхетам бойла хьох. Дала гечдойла хьуна. Дала беркаташ дойла хьуна боху ду-кх салам далар. ХӀун хӀума ду иза? Ахьа и дӀа а аьлча, цо хьуна изза хилла аьлла, изза доӀа дийча, хаза дац иза. Цундела Дала жоп луш хила ю шу, хенаш юкъа ма нисделлинехь, Дала жоп лур ду хьуна, гечдар хир ду хьуна, къинхетам хир бу хьуна, беркат хир ду хьуна, массо а вочунах хьалхавалар хир ду хьуна. Цундела ша чу ваьллачу хенахь, эхь хета ца деза, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху», аьлла, шен чу ваьллачу хенахь салам дала деза. Иза Делан Элчан суннат ду-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Важа жохӀлал ю. Ас хӀокхунга салам дала ца дезий, вукхунга салам дала ца дезий, тӀаккха сел жимачуьнга салам дала ца дезий, я жимачо соьга салам дала, Ӏоммело соьга салам, и жохӀлал ю. ЖохӀлал ю иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва юсаллиму ссагӀиру Ӏалал кабири», аьлла-кх. Жимачо воккхачуьнга салам лойла. Воккха стаг тӀе а вахана, воккханиг жимачуьнга салам луш, жимачун ленам бан гӀерташ довш хаза ма дац. Наоборот, вукху агӀор ду-кх, жиманиг тӀе а вахана, воккхачун лерам беш, цуьнга салам далар. Пайхамар суннат иштта ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела шена тӀе а веана, деши санна цӀена волу къинош, ша цӀенош волу бер ву тӀе а веана, шига салам дечу муххале хазахийта деза-кх. Дала къинхетам бойла хьоьца, цӀена са тӀедеана-кх хьуна. Я цхьа дика адам, цхьа дика Далла Ӏибадат деш, я цхьа хьафиз, я цхьа маьждиге, я цхьа дика тӀе веана, цо тӀе веана, ассаламу Ӏалайкум, бакъ валлахӀи, суна деза иза. Хьанна ца деза иза? Цо дина хила долуш доӀан Дала жоп лахь, кхин хӀун оьшу хьуна? Цундела шига салам делча хазахийта деза, ша салам дӀадала деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа тергал дина ма ду иза. И бусалбачу нахана юкъарна и дӀа ца далийта, гуттар а бусалба нах чӀогӀа сутара бина ма ду и салам далар.